Ulwaluko, it's a bridge to manhood. Asibo budoda. Budoda sisimo emva kolwaluko. That is where the test of this pudding will also ventilate its own taste. Xa nibona babafana uba ngamadoda okwenyani kuba atheni adlulile ebukrwaleni angamadoda. Ayiko kuqokelela amabhiya nebranti. Kanti anizufika nalapho niyakhona. Kumcimbi olandelelwano apho mande ndikhe ndiwubukele one Buddha. Andikayazi intsingiselo mfundisi. Kodwa ubona uba kukho amadoda acinga uba famba kuqokelela izibranti. Banxile bayayatheka abantu besaqaba imbola. Kuba becinga uba fana uba likamva eliqhakazileyo ukwenza ngolo hlobo. Kanti awazufika nalapha yakhona. Sive kuthiwa amakrwala abanjiwe. Izizathu irhamente engcwele kaKristu into yokuba bafuna sibagobe besebatsha. Yiyo le nto siye sithi xa bengena besiva intlungu bangene begobile kweza zindlu. Into bafuneka bayazi uba ebudodeni you must always have humility. Ayiko kugoba nje kuba bekutheni. Kufuneka bafundise unyamezelo. Athi noba seyinenkosikazi imiyuca sekabani ongenanto kondlini abantwana into nje ilele hleli nje yozela uyibona indoda iphuma phandle endaweni yophakamisa izikrweqe kuba ifundiswe esuthwini into kokuba izinto ezimbi zingayehlela nakubantu ezibathandayo kodwa zinganyusi lophu lamsindo igweba indlu yayo kuba phakathi kwezo ntlungu in that pain of the moment kufuneka inyusa uxolo njengomuntu oyindoda. Sizothi yiyo ke lento namhlanje sizocela amadoda azokwazi unyamezela nezithuko eziza kwenziwa kubo besaphila. Uba indoda is the sign of respect and humility. Indoda kufuneka ibe qotho ibe yintsika yesizwe. Indoda kufuneka yazi uba kuyahlonitshwa. Kuthi kwakumiswa njengoba sisazi uba kufanele sithi xa sihleli sifundise abantwana bethu uba iziduko zabo ngobani. Bazalwa ngobani. Ubeve bekwazi nozithutha. Kuba sinqanda lento yokuba umntana ahamba uthandana nosister wakhe. Kunyuka imibulo nezinto ezingaqhelekanga. Kulapho kuzafuneka kubekho khona lo msebenzi. In conclusion, Bishop, funeka abantu abangamadoda bakwazi ukuqala baqaphele inyanga ezizonyaka ukuqala kwabo ubali izidlimela ngoku. Sizathu soba kusetyenziswa inyanga yesilimela xa kusolusa umntana oyindoda kuyazi uba yona nyanga yayinenyanga ezisixhenxe in the galaxy of the stars. Abantu bebona khona into kokuba kuqala unyaka othile ngoku. Ubeve besithi hayi thina siyawazi umqungu uthetha ukuthini. Kuba kaloku uthiye emva kwegrass okanye ingca ezithile ezazi into kokuba sawufulela ngazo izindlu esawuthi sizakhe xa sesisika amanxiwa. Ezi zinto besenzeka ukuba bezibizwa ngamagama. Bazazi kakuhle into kokuba kukho inyanga yento ethile, kukho inyanga kaKwindla, indoda engalimiyo ewubalekayo umhlaba izisindlala nelishwa endlini yayo. Bekude kuthi noba abantwana uyabakhupha uba kusezikolweni noba baye emisebenzini uve bebizwa ngabazali bantwana bam niziphathe kakuhle. Nalapho niyakhona ze ningayibalisi indlala. Kanti ushiya zigcwele isele intlutha ubuhlanti bugcwele umgquba. Nabo ke abantu abangamadoda endicinga uba kufuneka sizazi into basithetha ukuthini xa sithetha ngotshazimpuzi. Ezi zinto mazaziwe ngabantwana bethu ukwenzela uba eli lizwe lingalahlekwa ngumcimbi. Ocanzibe inyanga endicinga uba wonke umuntu uyazazi kodwa kubekho inyanga eyodwa, inyanga yesilimela, inyanga yesithandathu, marking the new year of amaXhosa calendar. Bekungenwa ngelo xesha kulo msebenzi singawo apha namhlanje, where boys are initiated into manhood as required by age of course. Kunyanzeleka into kokuba axelelwe ngelo lixa apho kungazubakho manzi amanintsi emzimbeni,
apho kungazubakho langa nakulitshaluza kwamibane, apho abantwana bazawuthi noba bahleli bayazi into okokuba nali iziko liyavutha ngaphakathi, abantwana bafundiswe ngabantu abasezindlini zabo. Sizothetha loo nto kuni bafana bakuthi. Xa ndizonigqibelisa, ndizonicela into okokuba nihloniphe isiko, ukuba indoda sisikhokelo sinoxanduva. Indoda bese nditshilo uba iphendule yonke into le, kubakho ixesha lokuba ikhe ithule. Amadoda ahlala kunye esuthwini ubuweva sele segoli, uwave sithi mna sendizithengile iinkomo ezili-10, ndinamabhramana amanga, izele eyam inkomo ngokamathokazi anga, kuba kulapho kufanele uba sitala ngezo nto kubantwana bethu esibazeleyo, sibafundise ukwakhiwa kamakhaya, ukwenzela into okokuba nakuliflathe eliphakade nishiye abantwana nisazi into okokuba bafanelekile, into okokuba baliphathe kakuhle ilizwe. Ubudoda intlonipho, ubudoda kukuzingca, ubudoda intobeko, ubudoda kukuthobeka, ubudoda inyamezela, ubudoda kukusebenza kanzima, ubudoda luxanduva. Hayi le nto uthetha ngemishishi nemishaqa, ilanguage ekhoyo yanamhlanje. Lord, please grant us courage to change things that we can change, and the serenity to know the things that we can know, and the wisdom to know the difference. We are Africans. Indoda kufuneka yazi into okokuba yohlulela phakathi kwezinto. Hambani ke bomzuvukile, hambani ke bolwandile, hambani ke bogcina ikhaya, hambani ke bantu abazowushiywa nemikhonto ningahlwi ngayo. Namhlanje amakhaya aphelile ngenxa yeepositions zentlabi, imizi iqhawukile ngenxa yabantu nje abafuna ukuba ngabo ekuzogqibela bona. Hambani nomanye amakhaya, ubudoda beni ingabi sosizeka bani kokuqhawuka kwee-families. Be the pillar of your families. Nibe yipolifira in the cracks of the walls of your homes. Nikwazini nokudibanisa imihlambi eyalanayo. Simcela uThixo aniphakamise, sicela uThixo anithwale, nibe ngamadoda aqotho azintsika zeli lizwe. Uthixo aninika amandla anibabale, ninyathele kwiintende zotata abakhe bayihamba le ndlela. Nihlale niguqa ngedolo nithandaze. Ndiyayazi uba apha ebufaneni umuntu ohamba icawa uyahlekwa, kuthathwa ngoba ukhona ondigqiba umbona apha le program ilive, uthi bawukwenza ntoni abafana ecaweni. Waphendula omnye wathi ikwayintsikelelo ukubheka etyalikeni, wakugqitya uba kuthethwe nawe emthonyameni, ze niwugcine lo mcimbi niyiphathe kakuhle le nkonzo. uThixo nana niphakamise elibandla laseQonce lamawisile, anithwale anilondoloze niphathane kakuhle. Sinengxaki bashumayeli yokubambana ngofele lentamo ngonobenani. Sinengxaki yoba sithi sibeka ipulpiti abomnye ithatha ize nam. Sinengxaki yothi siroll i-red carpet abomnye ithi roll it back, akanonyathela kule ndawo. This is where we are. We need churches of moral stamina, inkonzo ezizohlaziya umoya wamandla ama-Afrika. Mfundisa ilo lishwa uthandazela ukubuya ngobutyebi belilizwe, aba bantwana bagcwele kule nkonzo bafumana imisebenzi. It is not a problem for the municipality of Buffalo City to prioritize sons and daughters of this area. Zezithi nezenu indwadunga ezingenanto zikwazi ukuxhamla kubutyebi nevoti zabo. That is the prayer you were doing before the elections. Fan biphinde ibuye i-African National Congress izonika iripoti ikhokhela ngumeya wayo ithi mfundisi, this is the way that we are going to follow. Nisibekile ezindaweni ezinexabiso, izitulo ingabi yonto ohlala yokuthwalwa enhloko, ibe zinto zokuchopha. Nithandazela uxolo, i-agenda kwezi council ingabi nomona wezitulo, ibe nekhwele lokuphakamisa abantu abamnyama belilizwe abasacanda udada lenhlwala enzima. Thixo anisikele lanithamsanqelisa ngoku kude kube ngunaphakade. Thank you very much. Ndiyabulela.